Hello. Salaamu aleykum, bari. Salaamu aleykum. Bari ndi, i be hayira to jee? Kayira to, alhamdulillah, kottande. Kottande, a keta faama doŋ. Moolu duŋ ne, kottana ti jee. Alhamdulillah, m miira duu balla jee. Ɲaama jee wo sumuyaariŋ baake. Saayiŋ m be kandiyaa waliŋ kaŋ ne, wo ye a loŋ Italia teŋ moom kay kandoo wo maŋ kafu ɲoo ma le ti. Jee ka kandi le de. Bari jee, saayiŋ teŋ ko sumuyaa be siyaariŋ, ɲiŋ moolu ka diyaamu ko sumuyaa. A be wo le ɲaama wo. So, i la musoo duŋ aniŋ i la dindiŋolu? I bee be jaŋ ne, Mariama be jaŋ ne, i bee be jaŋ ne, nte na dindiŋolu fanaŋ taata karammoo to. Yoo, i dimmaaɲolu la fo i naata niŋ i be ɲoo botuŋ ke la m bariŋ de. Ndi awo siya sanki kana lom de ɲeji te suti la. M bari nte daal, kuu le be n kaŋ jaŋ, so nte daal, nte bari mu itelu ti, bari itelu niŋ nte baamaa bota baa kiliŋ faa kiliŋ, so janniŋ m be n na kumoo fo la moo doolu ye, n si a fo ite ye. Haa. Yoo, wo le ɲiŋ ti jaŋ, i ye a loŋ ne, i ye a loŋ i faŋo ye a loŋ ne ko n niŋ musoolu be futuu kaŋ jaŋ, tubaabu musoo. Haa. Aduŋ a ko niŋ a faata a la feŋo naa, ntelu too ke bee to. So niŋ a faata ntelu be a la motoolu taa la, a la business o kodoo muŋ be a bulu account. Na ite ye a loŋ ne naafulu tii baa le mu a ti. Haa. Yoo, bari nte la kuu muka ite kumpa. Bari oncle, saayiŋ nte be daamiŋ to daal, oncle, nte frustrate, n lafita musoo ɲiŋ naa dookuu a ye faa daal, i ye a ne n na kodoo niŋ feŋolu bee taa. A ye ke ɲaadi, ka faa? Haa. Wo diyaamu siyaata ko. Oncle, diyaamu siyaata wo to. Fo maŋ lafi n na ke kodi tiyo ti. Bari fanaŋ, i ye a loŋ, kodoo fanaŋ kana i bula kuu doo kunto, ɲiŋ mu hadamadiŋo le ti comme ite be ɲaameŋ. Saayiŋ, a la naafulu ko dammaa, naafuloo miŋ i ye a loŋ ko ite be a tu la jaŋ, ate be a tu la jaŋ, ite ko ka a dookuu puru i ye a faa. Kana hada wo bula i la kuwo kono, nte ɲiŋ maŋ tara wo, nte maŋ taa bula i nooma wo kuu siifaa la nak. N maŋ te i support la wo kuu siifaa fanaŋ na fanaŋ, you know. Bari niŋ i ye a je nte. Niŋ i ye wo ke bii, nte maŋ tara jee, ti a kuwo maŋ diyaa n ye, n be n bo la i to le, you know. Because kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa n ye, you know. Ka moo faa, hadamadiŋo loŋ, comme nte bee be ɲaameŋ, you know. Ka a faa, wo te ke la jee, ite nte time waste la laakira de. Ka laakira ɲaaje moo time waste la jee. I si a loŋ ko i faŋo na junuboo ɲiŋ, aniŋ i la ke baaroo ɲiŋ, wo le time waste jee. Oncle. Time waste jee de, kana ɲiŋ maaɲaa siifaa le faŋ bula i kuŋo kono faŋ, kana ɲiŋ miira siifaa bula i kuŋo kono, ka a fo i be moo taa la i ye a faa. Moo keta ɲaa wo ɲaa, sii wo sii. A keta moo koyoo ti wo, a keta moo buluuriŋo ti wo, a keta moo yeloo ti wo, a keta moo fiŋo ti wo. Moo, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, sii wo sii. Kana ɲiŋ kuu siifaa bula i la miirayaa kono, ka a fo ko i be a faa la because of naafuloo ɲiŋ. Wo te kuu ti miŋ ye a loŋ ko nte be support la a kaŋ ne nak. Niŋ a tara i ye n call wo le fanaŋ na, a fo n ye biriŋ saayiŋ. N kana na time waste, n keta jaamaŋo le to. Oncle, m batu, niŋ i ye a je nte ye ite call ɲiŋ na, i ye a loŋ, nte ye a loŋ ne ko ite doroŋ ne nte la oncle ti. So, daliiloo wo le ye a tinna nte ye i call puru ka ɲiŋ fo i ye. Because, oncle, ɲiŋ musoo kodoo be a bulu le, nte lafita ka kuu baalu le ke ite ye. Oncle, niŋ ɲiŋ faata, n be kotaa saŋ na le, n na a loo, n na a dii i la. I la wo kodoo ɲiŋ, niŋ a tara i be kuu baa ke la nte la, hani dalasoo faŋ, n maŋ sula la a ma, i ye a ke ɲiŋ na. Hani dalasoo faŋ, n maŋ sula la a ma. Niŋ a tara ko kodoo ɲiŋ, niŋ i ye a loŋ ko a maŋ ka, ate le ɲaniyaa la, a ye kodoo ɲiŋ dii i la, fo ite ko i be wo taa la, i ye a samba mooroolu ye, i ye a faa. Nte maŋ tara jee de. Te kana n call ɲiŋ kuu siifaa la, ka ɲiŋ call, bari nte maŋ tara jee, nte maŋ tara, nte maŋ ke keebaa kuntaŋ, ite nte ke la keebaa kuntaŋ. Ite nte fanaŋ time waste la laakira. Ya ka understand. Moo maŋ time waste la, moo ye kuu baara, kuu baara ke, i be a tara ɲaato le. Kana a fo ko moo koyoo loŋ, moo fiŋo loŋ, moo, a keta ɲaa wo ɲaa, hani tubaaboo loŋ. A la naafuloo, ɲaa ye muŋ ɲaniyaa, i ɲaa be futuwo, ɲaa ye muŋ ɲaniyaa, i ye a taa. Niŋ Ala ye a faa, i ye a naafuloo ɲiŋ taa, bayiri a too le ke jee. Bari kana a miira, i ye a soto i hakiloo kono ka a fo ko i be a faa la le, because of ite be hawujee naafuloo ɲiŋ ne kono. Wo te kuu ti miŋ ye a loŋ ko nte be support la a kaŋ, nte maŋ lafi fanaŋ i ka n call wo kuu siifaa la. N be i call la wulaaroo, bari saayiŋ teŋ fele jaamaŋ, i wada noo, keta jaamaŋ. N be i call la, n ye kacaa kuu ke. Bari ɲiŋ kuwo wo bondi kuŋo kono, nte maŋ tara jee, maŋ tara jee sooma. N be a fo la i baamaa fanaŋ ye, a te tata. Ay, oncle, oncle, oncle. Hani n be a fo la i ye le. Hani de, hani de, kana a fo n naa ye de. Hani n be a fo la i ye le, kaatu ɲiŋ kuwolu, nte maŋ a loŋ fo i ɲiŋ naa faŋ ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ kacaa ba, te nte ali naa faŋ te tara ɲiŋ kuwo kono. Hani a maŋ a loŋ, a maŋ a loŋ, a maŋ a loŋ. Haa, a maŋ a loŋ ɲaa wo ɲaa, bari ɲiŋ kuwo bondi i kuŋ kono, nte a fo la i ye, bari ɲiŋ kuwo ɲiŋ bondi i kuŋ kono, kana ɲiŋ miira siifaa soto i kuŋo kono, ka a fo ko i be moolu samba moori yaa, a tubaaboo yaa, puru a ye a faa. Wo te kuu ti miŋ ye a loŋ. Oncle, oncle, ɲiŋ musundiŋo a maŋ ke wo bee dindiŋ ti, keebaa le fanaŋ mu saayiŋ. Hani keebaa loŋ, ɲaa la faa waatoo siita, you know, Ala be a faa la le. Oncle, ɲiŋ moolu, i ye a loŋ, oncle, ɲiŋ moolu buka faa juuna. I ye a loŋ, oncle, lafita muŋ ne la saayiŋ? Ok, oncle, i hakkoo tu n ye. I hakkoo tu n ye. I ye a loŋ saayiŋ lafita muŋ ne la, oncle? Oncle, i ye a loŋ Lansamu, ite faŋo nte call jaŋ ne, i ko i la fensoo boyita le. Oncle, be pare i la dindiŋolu la karamoo bee fele a be tiɲaa kaŋ. Oncle, i bi taa mooroo yaa, only 5000 i be wo le dii la. Ɲaa tu Ala buloo kono, ɲaa tu Ala buloo kono, mee wo mee ɲaa je rek, Ala le a la i kaŋ. Ɲaa, kuwo bee si ka ɲaa tu Ala buloo kono. Kana kuu meere comme ka nte la diŋolu la karankoo la walla kuu doo. Ite be wo la ke, kana ɲaa bo moo fee. Niŋ Ala ye waatoo muŋ dii i la, Ala be wo naafuloo ɲiŋ dii i la, bari kana ɲaa bo moo ɲoo fee. I la waatoo batu, bari kana ɲiŋ maaɲaa siifaa ke. Ite fisata i ɲoŋ jamaa le ti jaŋ de. Ɲiŋ tubaaboo ye kuwo muŋ noo ite jaŋ. Kuu jamaa be jee ɲaa nte le baa soto la jaŋ. Ite loŋ, bari i la tubaaboo ɲaa ka bo i la buloo kono, bari ite maŋ tara dookuu la. Bari kana miira fanaŋ soto, kana hadume naafulu kuwo kaŋ, naafuloo, kana a fo i be hadume la a kaŋ baake, fo i maŋ kuu doo bula i kuŋ kono miŋ ye a loŋ ko sooma si naa, a si naa i mantoora laakira, you know. Wo te kuu ti miŋ ye a loŋ ko nte be i support la a kaŋ. Te ɲiŋ kolu ɲiŋ kuu siifaa la koteke. Ɲiŋ baamaa sila, ɲiŋ baamaa ye a kacaa, ɲiŋ faamaa ye a kacaa. Ŋa a tara ko itelu le ka ɲiŋ kuu siifaa bula, bari nte ye a loŋ ko m maŋ laa ko wolu le be ɲiŋ kuu siifaa bula. Yeah, yoo, uncle, hakkoo tu n ye janniŋ i bi taa. Uncle. No, baa niŋ naa wolu maŋ bo ɲiŋ kuwo kalamuta. Nte lafita nte niŋ ite le ɲiŋ ke, because i ye a loŋ wolu mu meeroolu le ti, wolu te lafi la ɲiŋ kuu siifaalu la, nte ne niŋ i maŋ a kacaa. I la uncle, i la uncle, i ye nte muta moo fuuriŋo ti, i ye nte muta keebaa kuntaŋo ti. Wolu maŋ lafi a la, nte le be lafi la a la. Nte maŋ tara jee de, nte maŋ ke keebaa maafeyaa, nte maŋ ke keebaa fuuriŋo ti. Te m maŋ lafi fanaŋ i ka kuwolu ɲiŋ kuu siifaalu la. Ŋa a tara kuu kendoo la miŋ ye a loŋ ko n si i sopoto jee, n si i maakoyi jee, n si i maakoyi kuu jamaa le to. Ok, n si i maakoyi kuu siifaalu la. Bari ɲiŋ kuu siifaalu tenteŋ, nte maŋ tara jee de. Nte mu musu. Ok, saayiŋ, ok, uncle. Saayiŋ problème bi. Ok, saayiŋ, uncle. M bari na mutu ne la kumoo moo le, bari i ko faa kuwo i daa do. Bari saayiŋ i maŋ a je a ye wo koridaa muŋ saŋ burusu bi, i ye a loŋ a too le bi jee. Ok, i ye a loŋ nte taa be saaɲaŋ ne. Ok, niŋ n naata m be ka stay ko koridaa muŋ kono, wo fanaŋ be a fo a ye ne. So, a la wo koridaa muŋ i ye a loŋ, nte la, i ye a loŋ saayiŋ uncle lafita muŋ ne la. Bari ko n kana a faa, saayiŋ n lafita i ye a dookuu, Gambia taa kana bula a kono fereŋ, fereŋ, fereŋ. A la wo koridaalu munnu bi jee. Nte, n si taa, i be a je la, a la muŋ be, muŋ ye a loŋ niŋ n naata m be ka stay jee. N si wo dii ite la, ate faŋo taa niŋ nte taa muŋ be saaɲaŋ, nte si wolu taa, m be ka stay koridaa muŋ kono, n si wo dii i la. Hani, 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 hani. I la tubaaboo, niŋ i be a dookuu la, i ye a dookuu mooroolu yaa, bari nte la kuwo kaŋ, ka a fo nte le be stay la jee, nte bula n na banku buŋo to, banku buŋo kono. M bula jee aniŋ n na sakatoolu, bari kana nte la kuwo miira, kana nte la kuwo juubee, ka a fo ko, i ko tubaaboo ɲiŋ pour ka, tubaaboo niŋ i be a dookuu la, i ɲiŋ moo doo ye a kuwo ɲiŋ kacaa. Faa kuwo nte maŋ tara jee, niŋ i be a dookuu la pour a kana naa, i ɲiŋ moo doo ye a kacaa, nte daa te jee. Uncle, m maŋ a fo faa kuwo, n ko a kana naa Gambia, a kana naa Gambia. Uncle, i la moyi, m maŋ a fo i ye a dookuu a ye faa, saayiŋ n wo bula jee. N ko pour a kana naa Gambia, i maŋ a je niŋ n naata n ka stay koridaa muŋ to, m be wo dii la ite la. Ate faŋo la koridaa niŋ nte la koridaa, nte ye wolu bee taa. M maŋ lafi a la, m maŋ lafi a la, m maŋ lafi a la. M bula n na banku buŋo kono. M maŋ lafi a la bii, m maŋ lafi a la sooma. M bula n na banku buŋo la, ɲiŋ diŋolu firinta, niŋ Ala ye a ke, wolu se, hani nte faata, ɲiŋ diŋolu firinta, niŋ Ala ye a ke, wolu se, niŋ Ala maŋ nte so, Ala be wolu so la. Bari nte la kuwo kana tinna ko, kuwo doo bi jee, i be wo samba la ɲiŋ tubaaboo ɲiŋ kaŋ. Ɲiŋ tubaaboo ye i maakoyi baake le. A ye i maakoyi baake le, a ye i bondi kuu baa le kono. Ite ye a loŋ ne, i la background ɲiŋ be ɲaamiŋ. Uncle, ɲiŋ, so, kuu la miŋ ye a loŋ, uncle, ɲiŋ, n ko, ɲiŋ maŋ ke misilimoo ti. A maŋ ke misilimoo ti. Hani misilimoo nte ɲaa wo ɲaa. Hani misilimoo nte ɲaa wo ɲaa, bari hadamadiŋo le mu comme ntelu muumee. I ka n faham le. Hadamadiŋo comme ntelu muumee. Ko kana kuu bula i kuŋo kono, miŋ ye a loŋ ko a be i la sooma tiɲaa la. A si i la bii faŋo tiɲaa noo le. Bari ɲiŋ tubaaboo taata fo a suspecta ite be kuwo muŋ to, a si ke faŋ problème naa ali teema. Te wo mu ite la problème le ti. No, a te a loŋ na, a te a loŋ na. Ite ye kuu wo kuu ke. Muŋ na moolu buka, moolu, a si ke naa fo kafuɲoomaa doo ye miŋ ye a loŋ ko a ye a sobindi. No, m maŋ a fo moo ye, uncle, i te naa a fo i doroŋ ne, nte hani la n fo la moo ye, uncle. Anyway, nte keta jaŋ nuŋ to, saayiŋ nte le dulaa saloo la. Bari niŋ n naata, wulaaroo bee koolaa la. Faa kuwo nak i ye wo bondi wo kuŋo kono. No, uncle, saayiŋ muŋ bi jee, i niŋ hakiloo ye kiitii rek, saayiŋ, yaa ne, niŋ i naata i niŋ kuu ye naa muŋ ye a loŋ i si positive, yaa ne. Moolu ye ko, uncle, ɲiŋ kuu nuŋ, ɲiŋ nuŋ to miiroolu bondi i kuŋ kono, haa, niŋ i faata, niŋ i faata, niŋ i faata, haa, Ala bi jee le tenniŋ de. Tooɲaa Ala bi jee le, Ala be yamfa la moolu ma le, uncle, moolu be foo la ɲiŋ kodi baa bee niŋ koridaa la le, uncle boy. Hani ɲa fo a la, ɲa fo a la, ɲa ka fo a la do fo ɲa fo. Faa kuwo, wo bondi i kuŋo kono, wo nete positive la nte la side no. Niŋ i ye a noo i ye kuu doo samba naŋ miŋ ye a loŋ ko a si positive, bari faa kuwo, nte maŋ tara jee, maŋ tara jee sooma. Te kuwo ɲiŋ, ɲiŋ kaŋ faata faŋ, mbira baaba ɲiŋ faama la kuma, nte ɲe si ɲe kuwo ɲiŋ, lafita ka kuwo ɲiŋ ka kulo, bari kulo miŋ ye a loŋ ko a ye kijo fara baake, because ite ɲiŋ miiroo ɲiŋ, fo i la kafuɲoomaa le ye a bulandi i kuŋ kono baŋ, fo ite faŋo ye a dundi i kuŋo kono. Bari kulo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu kendoo ti, moo kana i suma la. No, n na friend, n ko. Moo kana i suma la. Ali ɲa wasa, ali ɲa wasa. Moo ye miŋ wo miŋ soto rek, i si wo soto. Ɲiŋ moo ye se miŋ wo miŋ na rek, i si wo taa. Sa, uncle. Bari kana hadume kodoo kamma, i ye moo ɲoo juubee, i be muŋ ke i kaŋ, fo ite kuu doo ke miŋ ye a loŋ ko soŋ a be i la laakiroo ɲiŋ tiɲaa na. Wo te kuu ti miŋ ye a loŋ ko nte be support la a kaŋ. N bi taa jaŋ nuŋ to, n na time o waste kaŋ ne saayiŋ tenteŋ fo n si taa. Uncle, kana kuma fo n naa niŋ baaba ye de. Okay, okay. Hello? Okay, okay. N ko. Haa. Kana ɲiŋ kuma fo n naa niŋ baabaa ye de. N ye a moyi le, n ye a moyi le fo ɲaato. Yoo, bari i ye a loŋ, uncle, ok, n batu janniŋ i ka a kundi, n niŋ moo kiliŋ, n ko, n niŋ moo kiliŋ naa diyaamu, n na friendoo loŋ, bari wo ko n ɲe le i si a ke noo le, i ye a loŋ, wo ko n ɲe m be i kooma saayiŋ, uncle, ite ka a fo ko. Wulaa to m be wo kumoo ɲiŋ diyaamu la le. Bari i la wo friend, wo le be hakkiloo tiɲaa kaŋ. Wulaa to m be diyaamu la wo la, inshallah. Ok. Abaraka. Abaraka. Ok. Guys, n niŋ n na uncle le be diyaamoo la teŋ de. N na kuwo muŋ bee fo a ye, a maŋ soŋ. A ko no, a ko a te ke la. Wow. N surprise le faŋ, n jaakalita le. Sii. So, i ye a je kuwolu be laariŋ teŋ ne, n niŋ n na uncle diyaamuta le, a ko a te ke noo la, faaroo te ke noo la, dookuuroo te ke noo la. So, saayiŋ daal, a be daamiŋ to a be over display kaŋ, a ko n daal la time o waste la laakira, so m maŋ wo understand. So, muŋ be jee daal, more videos are coming. Ali si n follow n na YouTube channel o to, Hamza Bayo, from Ɲamina Sotokoy, Gambia. N ka Ɲamina bo Gambia no, n felente siiriŋ jaŋ wo. So, ali si n follow n na YouTube channel o to, i ye a loŋ. Ɲiŋ ɲoŋ jamaa le mina muŋ be happen na society kono puru ka moolu karandi. Ali niŋ ali baadiŋ maa Hamza Bayo. M be moo bee kontoŋ na i too niŋ i kontoŋ na. Ɲamina bo, Ɲamina Sotokoy.